Mira este vídeo porque te voy a enseñar una página que te va a ayudar a reparar literalmente cualquier cosa. Lo único que tienes que hacer es ir a Google y buscar iFixit y darle al primer link, este de aquí. Una vez aquí dentro te van a aparecer un montón de categorías, así que elige la que quieras. En mi caso voy a elegir un teléfono. Después seleccionáis la categoría, en mi caso iPhone de Apple. En esta parte tenéis que seleccionar el modelo, por ejemplo el iPhone 14 Pro. Y aquí seleccionáis qué es lo que queréis reparar. En mi caso quiero reparar la batería. Y aquí os aparecerá una guía con todos los pasos para repararlo. Como veis, aquí hay un montón. Y además tenéis una parte en donde podéis comprar directamente todo lo que necesitáis para poder repararlo.